Lutuwa man dwon odongo ato atamo wan weng waneno cal ma MPs me opposition kiyubogi gucito i state house ka rwatte ki president Museveni. Some of us nongo watye ki information eno ni con eni kacokke me abicce. Jo-ni gubedo i kacokke ma ngat ma coordinating kacokke eno-ni en aye General Otema Awany ki General Muhoozi ma lawor kiwaco ni MPs weng myero ocit ka pimme for covid now cura gitye ni Buganda ocito woko bot NUP Busoga bene ki inenogi obicito woko bot NUP. Nyo bot Bobi Wine. Lango bene gitye ka waco ni ki kit tic akena gubote ni lango bene obicito woko i UPC co nongo kwir ka jo-ni me Busoga ki lango nongo obale now mitigi tye ni kwir me Acholi ginongo woko weng ki kwir me West Nile ginongo woko weng ki dong ginong kwir mogo manonok i Buganda. Ci dong gicit gipong ki kwir me Western wek Museveni okat kwir. Ci kacokke obedo angwen, kacokke obedo angwen, mogo obedo i Gulu Barracks, mogo obedo i Acholi Inn, gin mubedo nene i newspaper, kacokke en obedo tye ma Honourable Aol gi Santa Okot, Akol, Mapenduzi, Okot Peter gin weng opposition MPs weng gubedo i negotiation ma dong otero dwe acel tin en aye dong nino ma nongo dong gicito kwede bot Museveni ci gin ma myero lwak onge en ni lutelawa me i opici Mitigi dong tye mukato kakare woko ni gikat yer ma bino-ni mitigi mere tye ni gitim gin mo keken me kato yer ma bino-ni Rubanga bene ki ticce Olanya Gilbert pe ocito i kacokke enoni ma bene aniang ni ki soc ma mega ma obedo i kacokke kunu ni president openyo ni Olanya Gilbert tye kwene. Dok en bene pud emito rwatte ki Olanya Gilbert. But aniang ni General otemo awaco ni aa Olanya Gilbert bene tye kacel ki MPs egi-ni. Ci politics gire dano lokke wa i Kenya dano lokke dano signing alliance me cito left or right tekki miti pa jowu ocobbe. Kany ma tin rac ene ni won kom pa opposition i Acholi me kacokke pa Yoweri ma en aye Honourable Okin PP gin obedo ki coc mogo ma gubedo ka wot kwede i kingi MPs mogo oneno MPs mogo oneno ku nongo dong tin ni myero kiket cing i nyim president wek dong gin giye ni gin dong gibibito kwir ki president. I kacokke mukato angec, laro lok obedo tye ni gibit kwir ki president gilokke i NRM ci giwaco aa ku pe mitte ni gilokke i NRM gimito ni gubed ka kanya gitye iye ni pien ka ni gilokke i NRM ci obinyweno wi lubol kwir-o gubed ka kenyo ci dong giloko ki lum i doggi wek Museveni okate. Now, an ki nenona macalo odonga, tye jami aryo ma diyo Acholi. Me acel lok pa balalu ki me aryo lok adyangi pa dano. Ka jo ma kiyerogi i opici gitamo ni gin dong giryek, gin dong gibikwo mwaka alip acel pi cobo mitigi wek gilor palamen. Ginong cene ginya lonyo ganggi ce nongo kiweko miti ka dano oko cen meno nongo caro pien wadonyo ka Nobert Mao i gamente-ni gin mo mukelo i cing dano peke co bedo calo lubol kwir dong gibalo cawagi lutela dong medde ameda anyim anyim. Gin ma ngat mo keken ma kwo mudong ma pud kwo ma winyo lok pa odonga. Loka balalo ki loka dyangi ka dano ka pe kiculo weng nyo ka pe kicobo loka balalo kwir mo ma kibinongo i Acholi peke. Man eni en aye front mudong ma an abicung aye ni rit, Olanya Gilbert obicung aye ni rit. Dong wabikati ki program me mobilizing dano i Acholi wek lutela-ni gujuk bwolo dano woko. Bene wabikatti ka mobilizing dano wek gubin ka cungo wek welwa mapat odong oto ki Olanya Gilbert. Welwa omedde. Dong dano mogo calo Betty Ader gini okatti woko, ongonigi okatti woko kanya leng. Tekki dong ngat ma tye ki miti me kaka i kome ma pe tye ki mitine okatti woko, lutela-ni wabirumogi weng. Wabirumogi woko weng wek kare wanenu ni balal oa ki i ngom pa Acholi ma kwir pudi dok bene wek wanenu ni dyangi pa dano kiculo. An atye ki waraga ma president ocoyo okoping bota ma bene abibolo i pej kany wek dano onen. I lok ma an aloko ki president, awaco ni lok man ni kono dyang kiculo i kompiuta kono kiculo i akaunt meno lok atita keken pien jo mulony en aye gitye ka nongo dyangi. Lok ada pe gengo dano me dyangi pe onek ki lari kiculo dyangi ma romo alip aryo. Dyangi pa General Otema Wany kiculo dyangi ma romo alip acel ki miya abic. Dyangi pa Lyel Olanya Jacob kiculo dyangi ma romo alip acel ki miya aboro. Jo man ma yam okutogi-ni kiculo dyangigi weng. An odonga wora weko dyangine pyerabic wiye acel peya kiculo. Kono en amito bene kono kiculo dyangi ka wora con. Ento pien wora opwonya ni ka iti pa lwak yaka iti megi. Co dano ma pi kiculo dyangigi ma nongo dyangi gurweny cok dyangi 200 kicwalo alip 900 i akaun ni dyang acel alip 300 dwong ata list pa dyangi ni dong onywene ata op pa dano mo me nongo dyangigi i yo ma atir atir peke. An awaco ki president awaco the only way ba Wun wuwilo dyangi woko i trela, ibed abeda kit gum kunnu, ibed abeda pa der nino adek adek, dano obin ki i area weng, dano odok ki dyangigi gang ki tol i cinggi. Lok man i opic, lok man i attorney general, lok meno lok atata keken, meno lok me cam i kom lute dero ki kalam. En lutela acel ma tin guringo i State House. Ngat mo mubino ka bolo boke wamiyo lita acel me moo ni odonga ene wuring wun environmentalist wuring wukony loka makar. Pe, ngat mubino ocung i komwa i loka makar ene Olanya Gilbert ki tung i Nwoya kuca Awany toni. Jo okene weng oling woko. Tin dong gin gukalle gucito ka caba makar kijuko ki tic pa odongagi gin dong tin gucito ko loka dong. Dong gibino ka waco dano ni dong ngo gin opposition wek ginong mere kwigi negotiations mukene ma tye kunu ni dano ma gulokke aloka calo akol-li myero pe kiwek okat NRM primary atir pe kiket candidate mo pa NRM i kome lakony bene en lok acel enoni. Wa Mapenduzi bene en lok acel eni. So dano dong tye ka cobo mitigi ki nying Acholi. Lutela me parliament eni ni wubidongo i record marac i history pa Acholi dok bene atye ka wacciwu en ka pe omako brek kwo wi lobo ni bigik i yo alany ma pe bene birwatte ki ngo ma myera Lutela gugik kwede. Kwo bigik i yo alany. Rubanga pa kwariwa tye ka winyo ngo ma an atye ka wacone-ni. Kwo bigik i yo malany ma konye peke. Pien pe wuromo tamo ni dano luming, wun aye wuryek. Pe wuromo tamo ni dano luming, wun wuryek. Ka nene onongo tiyo ki dano, Nongo kono en oniango dano ni wan watye ka cito en lok ango ma wacwalo ento ecobo ko megwu keno. Kunu bene aniang ni lok mogo tye ma kibedo nyamone kadi ni pi tin lawor maca bot General Saleh ki lawor maca caa-ni cabit okato-ni ni dong ka gin gibolo kwir giweko Acholi obolo kwir ki Museveni ngo ma kibimiyo itgi kong pigi kengi? Enoni bene obedo i agenda ma i kacokke ma agikki kiwaco eno dong lokke tek. Eno ni General Muhoozi pe romo cobone, eno ni General Otema pe romo cobone, eno ni dong myero kicit dong bot President Museveni en kikome. En dong tin kicito iye ni. Ci dong Acholi wun wubedo ma wangwu twolo. Dok bene Ka latela ma dong pe kati clearly i rally i lok pa Balalo, i lok pa Dyangi Acholi ma pe giloko ki lum i doggi, pe owiny wa lokgi, pe owiny wa rally gi, aiko ki iye pien gitamo ni dano luming. Ento ka neno lutela eni guribo doggi kite Odonga ki Olanya Gilbert tye ka ribo doggi ni, nongo Balalo aa ki Acholi, nongo dyangi ka dano kiculo. Ci dong, balo mo pe. Wan gire walego en aye yotkom, walego kwo, walego Rubanga pa kwariwa me cungo kedwa. An dong legana mere macalo odongo eno. Legana dong eno, pien lutela dong odoko agak agak. Lutela dong odoko agak agak. Mogo ka gubino i rali, gitime calo gilupoya, gitime calo pe giniang mogo ma megone, wek dano oboligi kwir. Kun nongo giniang weng, jamine bene gitimo anywar anywar, time calo wiye pe tiyo. Ci dong ka jone mito kwirwa, myero gucob mitiwa. Full stop. Ka pe giromo cobo mitiwa, kwirwa pe. Ginne wadong kwede en aye kwir. Pe bene wamito muduku, pe bene wamito lweny i kom ngat mo keken. Gupuwa tye i kwir ma gin gingeyo ber pa kwirwa. So lutela-ni mere weko gicoro mere tokgi, giloko mere gilum i doggi, ci diki ma Acholi dong ni wang can tye ka medde ameda. Wa Chief Justice owiny dolo waco ni program pa gamente me ryemo can i Acholi. Programme pe otiyo, tin pud can tye ka medde ameda. An aloko eno, wuwiny lokka, wan pe wabiye, pe wabiye, pe wabiye ni ngat mo obino tuk ki wiwa ni pien gin giryek wan oming, pe wabiye. Ka nongo ni kacokke meno pi cobo miti pa Acholi weng, pingo dong pe kilwongo lu movement weng odonyo? Pien gimito ni opposition orib doggi. So owinyo ko eno, General Otema iwinyo eno, to Odwong Richard iwinyo eno, wan pe wabiye, wabikati ka mobilizing dano ni ka pe kicobo mitiwa transparently atyer, kwir mo peke. Ka ma mito nekowa, wun wungeyo kanya watye iye. Ka ma mito kelo lok rungula ni kicwalwa i buc kono kop tyen lok ango, meno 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 megwu. But wan gin ma obigengowa ki lok atir pe. Ma bene tin awinyo ni Museveni owaco i meeting ni en pud emito erwatte ki Olanya Gilbert. Pien peya iyeng pere kenyo ma General otemo gamo ni awa olanya weng tye i kowu. Olanya tye i kowu? Ka olanya tye i kowu pingo tin pe obedo kenyo? So kodi mu wabipito wan ki olanya Gilbert-ti obinyako nyige pi kaka weng. Loko mo pe. Pe bene oyet lutela-ni, pe bene otergi marac, gicar acara iye. Lok mukene bene obedo tye ni no, ka dong gilwongo opposition, Mapenduzi gin ki Akol dong olokke o. Pingo ma gucito wa i NRM caucus? Pingo dok tin gibino i kacokke ni kun dong gin dong lu movement? Pingo dong pe giweko opposition mudonge? Ci anyway, wan romo lok but walego matek bot Lubanga me kwaro me pa kwariwa, cwinywa bene pe otur, wun bulu matino wukatti, wabineno ni Wubitimo mobilization wek kiyer dano pa dano kadi ka laming dong kong ka dano pa dano dong kong iye balo mo dong pe an kong aweko kumeno.